Malolo, Manuel, Feiloaiga Ekalesia Newton Ekalesia le sufua Balon soy pua male. ba La makafi. makafi mai ku Ainda. Ai ko mo ai wa kau fo ka ko asabat e aka ko foi me o ka ko ki mo ma o e sta ka le ai ka ko yo le lai mo le sa me ko ya ai Y Marola Valus, Marola Valusa, I see na Osa in Sina, Lima Minuti, if I tell you, I to my paper, I have to lot.
Sino son titio tato amata au ato te poi ele alu sile tato tona tanga ele salpo Yesu ada tato ana sila lima la ni no sin una paolo tato to kana no pa ma lava kasai ja ole fakal Mani ko du mo ita pa yo. Kayo ka ko ay nangan din ka ng naman pa pagpapalita. Ay ako pa din sa kanila ko niya. Mara yeses. Sebenarnya aku ngaduai dulu, confio, vai carregar com ela. Aí ia se meio que uma hora para uma. E aí, não para fazer algo que ele é. Ah? Saya baru boleh super pakai gaya ya tu meromot. Mereka yo ayu ngan. Yang boleh saya buat aku apa aku apa ibu model lo. Kau kira bingung? te manatu wa sulu ato mai tato maftama sala masani wa ato mai tino le tama wa longona labele marulu ia ma te wa lata mai le te ni fo e mai Yesu ari matato yo ona tatau do na tato amata ia veo leo tato ba pai masu ia mato e Ekalesia sunga ia apa watchman te mama ro pensionga na mapau mulu patas mo no mato Ekalesia se patalo pa Feiloaiga yatu ile pa ia ma mamau o le tatu aina nai tu yo susuga au fainga luenga pa ia le tua tutu moe pa tu tausi mala tu lo fa lupe ya ma lo so i fu manuia liu mai tala mai au welcome home to tele ko o tau se patalo fa tu fo tatu aina toma ma lo le tangtang le lei fo oku ho mau the family tonga kainga oku nau whakafofonga i le matua i lo vau i tonga i whakamalo atu o whātu ai tū pehe i teimi
Inga hai, ho mo tini mate ma atonga maha mo. Whakamalo atu o whātu, malo o pito. Sorry family, that's the only tonga I know, other than things that you say in nightclubs, which is a past life, and just toki songs. So, malo whaktai. Ele leile li. Hei mi uma. You better believe it, you're tau manuia le tātou whāmoi moi. O le la au le soi fua lava lea. O se aso, lewa na tā pēna, whaatani tāli, ma te tālo ai le mātou e tāli sia. Na maua mai, I le te talo le tātou tamai le aso tofi. Le tala lava māsani le tātou atunu, o whatamanga lou. Maua foi le tātou tusi pai tau aso, o te whiawhia foi pai tau tusi pai tau aso. I le leitai au, o le whaatuina, o le tamapele o le tina. Whaftai ua ulia nei aso, I le alofa maleanga le lei o le tātou tamai. O le nā foi o le amata I le tātou aso, tātou amata lava, le mea tonu o le tātou amaki ai, o le tala o le tāi au le lei, o le tu atu loa le avanua, I le tā sunga le tātou tamai. Ia Henry Makani, ia ma le tamai a mawhara, ia sa uni mai se tātou whaftai, mo le tātou aso, ma le whalo alo lava whaftai. This is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. I'd like to ask the church to sing a song, please. My text comes from the Old Testament. Genesis chapter 41, verse 16 are these words. Joseph answered Pharaoh, saying, "It is not in me. God shall give Pharaoh an answer of peace." In our first point, I want to encourage us today. In everything that we do, we must always put God first. Joseph never admired himself.
Pharaoh seek the wisest man to interpret his dreams, and he could find no one. And there was a Hebrew man, young man, a man of God. When King Pharaoh was told, he is here, he is able to translate, interpret your dream. And so he was sent by Pharaoh, and he was brought before the king. I heard you are the good man that's able to translate and interpret my dream. Can you tell me what my dream is? And Joseph said, and it's not me. It's not about me, it's not about my wisdom, it's not about who I am. But it's about God. And I want us to take to heart, always humble yourself before the Almighty God. What you have, the wisdom, the skill, everything that you own and have in your life, it belongs to God. Always put God first. Psalm 16 verse 8. I will always put God first in my life. He sits on my right hand, and I will never be moved. As followers of Christ, we must remember that our religious insights, knowledge, are not merely the result of our efforts and strength, but are given by God's grace. The second point I want to say is, Joseph looked around and saw Pharaoh, the need of Pharaoh. He was disturbed. No one was able to interpret his dream. For the sake of the family, for the sake of the people, for the sake of the king. The second point I want to bring is here's a heart of service. Joseph's servant heart shines through his willingness to interpret, to translate the meaning of the dream. 7 years we will have prosperity. 7 years you will have famine. It's the same thing. The fat cows and the thin cows and wild ones. There's good times, there's bad times. In those times, God is in there, in the midst. God understands the famine that you have in your life, the struggles that you have in your life. God also provides and understands your prosperity. So Joseph, for the sake of Pharaoh and for the sake of the people, his heart was for him and for the people, to save the people because there was a famine, and he translated. In the time of prosperity, you save up. You put aside a barn full of wheat, ready for the famine when it comes. And through that, the people were filled when the time of famine came. We today as Christians and servants of God, when Jesus came, Jesus said, I did not come to be served, but to serve. And this is the heart of servanthood. And we must have the same heart, to serve the people, to serve those around us. And the last point I want to bring to us is, Pharaoh, the answer of peace, I cannot give it to you. If you are so disturbed as the king, as the leader, there's only one peace. The peace belongs to God. God will give you the peace. Jesus said, I give you my peace, not the peace of this world. The peace of this world is only limited. I give you peace today, tomorrow we have war. But God's peace is forever. My brother in Christ, have a heart of servant to love your people, to love your church, to love those outside the church. Have a heart to serve. The first point was humble yourself. Humility. Put God first. And the third point is find peace among us. We have the Psalm 1, the new and
the Cook Island, the English-speaking group, find peace among us, that we may live in peace and harmony. So good to see you so colorful, so handsome and beautiful, with all your families and with all the chiefs. Our heart is lifted. Our heart is at peace. Why? For 3 long years we've been waiting. Now you are here, you have arrived. Praise to God. This is about God's plan. Not the elders, not the ministers. The calling belongs to God. And God bless you, your family and friends. I ask my colleague, our senior minister, to close us in prayer. Jehovah spauta nai i tua ririfu a koi tuai e mai he kamtanga ki hoko atu ke whakahikuang poki nā me langi me larolangi ke hawa ririfu e tua i heni ki lunga i hamauturu a taunga mui ke longa he taua pia whoki ke mahama he au nei whakaheke me whakau e ki mua hao i atua. Hako iahau ke fia ai a mauturu mo i. Whakau e ki mua hao hako whakau. Winston Timaloa mo e hana toko ua whakaheri me halaua mga whaoa. Ko whakamori ai ha mauturu a mohimisi atua. Ko whakamori ai whoki ha mauturu a whakatari atu ke he haua ui. E ke ia mo whakawhakau ke tolu aki ki loto he Ekalesia. O mniena ki longa he hana mo ui me mga whaoa. O mniena ki longa he Ekalesia. Mga whaoa sa mo tolu hai nei. Ia te whakau ui me whakaheke ata ki mua hau me atua nai. Tau nau ki mama he aho ko whakamori ai e mautoro. Tau nau ki mama he aho ko whakamori ai e mautoro he aho te kipatu ki mua hau i tua. Heavenly Father, we give you thanks for your guidance and provision in bringing Reverend Winston Timaloa and his wife to serve as our pastor. We acknowledge that this is your calling, and we pray that you will bless him abundantly as he begins this new ministry among us. We pray for wisdom, discernment, and strength as he leads us in your word and serves as our shepherd. May he be filled with your Holy Spirit, guiding him in all his decisions and actions. Give him a heart that is sensitive to your leading and to the needs of your people. We also pray for his family. May they experience your peace and joy as they adjust to this new community, and grant them good health and spiritual well-being. We pray for open communication, harmonious unity, and refreshing joy within their home. We pray also that we as a congregation may be receptive to the Reverend Winston, and that we may grow together in faith, love, and service. May our lives be a testament to your power and grace. Help us to support him and to work alongside him in ministry, reaching out to those in need and sharing your love with the world. We ask all these things in the precious name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
ina o le tātou talo. O mātou tualo whae, mātou te vivi ma whaanene atu I lau fio o no lau manu. Lau mana ma lau pule tonu. Mātou te whaamanu atu I lau pa ia ma lau wāne tonu. Mātou te whawhitai atu I lau fio o wā ua le ai lama se mea. O ma whai na whāte e seina I mātou mai lau lofa ma lau wha maon. Pāptai ta mā, o a ui so mātou whātau waa ma le atoa, ai ua e sauni. E ala fauta atou te whesota iai. Lo le maliu ma le toi tū manu ma lo Iesu Keriso mai ne oti. Pāptai nei asa o e whaopopo I lo mātou ola. Ma whāpawina lo mātou malosi. Toi Feiloaiga foi le manuia manisi sa mātou wala. Ia e le ngata I leo le amano o whai na mātou toi maua. Sa puai whātasi atu ai I o luma. Pāwhataia le amatanga o le ngā luenga. Alau au auna ma le wharetua I Newton nei. E le tu maune nei mawhtanga. Ai ia vea mea o malava o mātou sauni o luma I nei aso. Ma vi inga o lau fio. O a foi fuafuanga ta maa o lo toe. Mātou te taritonu pe I lau a lofa. Mātou te manuai mai mea o. Yo lesa vaenga o mātou. O mātou wala ua tuai e ana de swafa pele o Iesu Keriso. Amen. Ina roka tai e amatai whakamangia, whakamangia ina o tātou so. Papa Osman, tai rata, atu katai, whakawelahi, ue mokene 1059, tātou te māpesio, nā ro whakatai, whamaro si au. Mone lava le ana maua, I tātou whamaro si au, le aso le neina, moe miti ai le tō tero, mātou tua, mana mātou ekalesia. Fatasi me nisi tātou mātou o whailangi fo launga. Ia mā loa lava whawhtai fo I tātou au whai pese, amata ina tātou pese le whawhtai. Ni mātara loa, ngā mātou tofi, ko le hale ngango le aso, o le ngango le aso, o le fia ma le whawhetai. Ia mā loa so I fua whawhtai, tātou ina tātou whawhtai, sa ili mo le atua, ma lona anu o tonu, amata ina I tātou o so. Thank you, Papa. Thank you, Matua. I'm not too sure if our new minister knows, but after this Sunday, one of our ministers is going on a month's leave. 2 weeks later, another minister is going on 2 weeks leave, which leaves our new minister looking after the church by himself. Well played. Well played to our faithful elders, but with your ekalesia, with you, as you finished off, let's go. Yo la whasolo le tātou por kalame, atu lo le avanoa tātou tumama le tātou angatonu, me lau whaloano lava whaftai.
sea. Mafua wale wa makanuka leseuma. Wa makaia kwa ni keuma. Awar ka ko kaya sifa. Wa moni ele ku Islam. Fa mo moi ka la auto. Awale wa paia ne kala na kwa. War sud pa pengaina. Ya Winston Timaloa. Ore amma ka wasu. Ayar paia ra fanga ruenga rupe fanel. Ayang paia mama man. Ang yo por, yo pamon mon. O paia o maman. Nani o iso yo. Zaskai. Dai dices kas. Liwa kuneku. Tira paia ra fanga ruenga. Sudah punya malu mamau. Ayah pa ia mamam Ekalesia. Mengaku itu ya ia konsep dalam baru. Saya udah liwang. Saya ini siapa yang ngomong dengan takut saya. Pak, aku nggak siapa yang bersalah. Ya, ambil apa itu? Warga ia dalam mengambil. Amira beri kuah ini tak tahu. Ya, aku kamu tunggu. Ya, masih. Ia whakea fo sui mai tamaki. Ia ke anga maua kalaia. Nei o i o pala wha kama i si. Ia o nala lo sa wani mai. Ia e moni mai fo se ava. E PIC o tau. Sunga ia transit. Alfa tua ia e kike gra. Ia nai dua ava. Whaiega kune whasoa. Ia. Dia tak kaya. Kalau, lagi apa? Nomor 20.
Ole ata fai mai ia mo fala ko malua sali pa ko yu ko le ala kawa. Ai ia ma o lu o lo vai pa pa au va ka ia na. Lo vai o mo pa ku ka fai ka o sal na sila. Au roi ma malo kia mai ku ai ku mai. Ta bo. Akola pala sa o sori. E fora IPP fora. O silesia. Leva ku pua o mapa o paia o mamalo sa. E ku pua o mapa o mamalo. O paia o mamalo o sa. Wa pesangai umaru beto las na lucia kupu mai o tahua. Wa su mai o na bana. Meso na mai o na ko. De como su mai au au. E o wa na ko. O mama ko fa mo wa ko le yo ko ko ia mo ko mo maru no sa kai la. Ele na papia se leo no sa ala. Ko ia mo maru e ku mau e o e fa fa. Le ko ia ku ia ka. Ia ka pe la mo e na ka ba. Ko pe na se no ba o lu ka. Eu olhei a mão do meu, a parte do mato do pé, a mão do slapai. Ela vai ao corpo, mas vai ao vinho. Aí eu estou com a corrida, lá com o corpo. Na hora de uma copa, tem uma copa,
Io kama malunga isi na mai mo mai si la lo. Tau sunga pa te venga. Ia te ngai ko ni ro pa ko. Tua mana lo. Io lo pe na wena. Tau pio ga sa hoi. Io ai mo lua. Se io ka kala ya pe ka ya ora e mo pa lo. Pa ro mo a mu ya ka ka se nei. Ya leo le au kala ya. Kala kas. Oye mo singa. Ada mas. Ama. Oke. Pakai ka kala ya. Pakai mo wa. Ore a ko yai di pasua. Ia wa lama ma. Ko ka so banga. Ya. Kela vale ko wai ka ko kaya si Siva. Kela vale agora ko sua pa pela galera ele Momoliga pua. Ele ka si ele da. E pasare agora aí por na ro. Olha a cabo que machuca para sua para Feiloaiga agora em Saquara. Por pai ali. Ele foi ele por ficar em Saquara. Agora ele por a sua para Feiloaiga em Saquara. O
whāna na whāna. Lafu mea ka tuasu, ia so whātu lea me na hawala. Makaboa, pati kaiki. Leo e ka pati di kāna e mangaku mai. Umaku kāra mai. Tāne rana mau e pati kaiki kua. Pati kaiki kua. Ia mulia na lau. Hai. Konga ia sa ngore a mahana. O le whaatau whaka. O le whare tuku i kāo so o kai au. Le whai o kia e si ngāko no sroi pā. O ka ia manu manu. Waina mara ku kama kama foi mara ku waina. Wao sa ngore a ku tofi. O ke kūr li anaka ko. Ni ki te sana. Wa. Rata ko le au. Kala le o si e o fale ka kala e wangu. Koe kār ki oma ki ama. Kambo ai. O sāne mana. O ka kamu i malai o whaka. O ki le lulu ina fuma la au. Se ka hia mai koe nau. A kau i nau whakoi rao la au. O le kaurana kulaka e a Samoe Roi. O le atu e nai ni pakio le Ekalesia. Rongo kuku maua e. A mese ngofo ka whane se ese. Ua pa ia la ka e awa rasu. Wa. Pa ia na kua. E o te manu. Lewa kala fulu mamu mo moia sia ni kanu. O ka iau mo Netflix ngamo wa. Le nake i na lewa kua. O ngeu ka ku Feiloaiga. Soi kua maua mai lami ma. Lungo luo leo kua lu. Le ngeu ka ku sirpa. La whaka e whakalenga e sa wala. Ua panu kau e whakia. O kai au kau runga. Ua whanga e upe kairu masina hoa. O pa ia whafo pa ia foi whale. Onga le kala mai o au. O leo sau bana kiu kau mai bana kau. O loko mau namo o bana kau o lama. Ua pa ia ko koe ngata na a koa. Ua whio masua e la sunga pa whenaiga. Lau sunga i la au pena wā. E ui pa ia wā ina. Au ko kawe pa kua kua. I la ui pa ia e kua. O pa ia wā. O le ngau wa whio. Malu mawa lunga e inga lua. Whio le ia. Samoe Roi. Pa ia lawa lea wana whio na alu ka iafa ma ma ku. E zuru ma kua. La alkai pasipuru. Ma le manu e ala kaua. O
sa I mentioned that out of Sia. Most of the young is made a letter. But the Alpina Lamday, but who we have to go in for therefore, you have to be happy. I even let her not go out and the name of Sia. Who are Tato Wakan and Arma Siva. Oh, go face Louis down and wow. I have the acid. Kupaio Kayao, Yanama Kumo Kura, Renato Feiloaiga, Family, is also the family house. Family Wa, family Fukia, Arika, my life, Naima, Feiloaiga Ekalesia. Kau maki kua maoko wa inga. Kua wale mfuanga kau koru nei, umaku nima bai. E kau kua maoko ma wera. Kau leo seka lai awa iai. Se ukua na kaoro, kau nami. Kau whai ni ngaki ka moa. Kau skeni, o ma kananga leo iku, ami awa. Kau seipu, wala susuga ka Feiloaiga. Kau seipu, ka Samoeloi. Kau seipu, alu lima yawa ma mapu. Kau mas awa, ya koi payaliki ma sapuala. Kau seipu, iyo ainga ia Feiloaiga Ekalesia. Ava, why awful for the always for other way, for woman as Ava. Move that home, your mother will have to run and fight there. Why Muraku will have to fail what? For the name of Lava, that's the more equal in Sakuwa. The Bofama of Kama. Yet I have the name of Siva Newton, the love of all of the land in the mouth. There were Gau from the boy, the Momi, or the Suya Inola out of Papa Anna and Kua. I say, Papa Leukman of Pinagano, wa the Mua Pia, or the Kaya Kaya. Yo lave la fe no pero, porém, calma sul dentro da mesa. Oa, vai ser a coco, ou para uma cua, para sua cua. Mas cai o leguei, o fuki na cura que a sama o cangoa. Ao encargo eu creio que uma creio cua. Culpa ia o caial. Foi de inga da cua, o ia o cauai não, foi. Ila me dá ao campo Feiloaiga, fumava agora goma rofa, aí leite. Gurbi inga, ila sul kofio de Ekalesia. Malembalu au kubeba wa koma na Feiloaiga. O kaya fasimo ya in kama mainga. Aya mai sawana, aya mai sanga. Raso de no. Ai sa kama ba. O kaya fa de sai ka poi ma hie. Dea mai fa luma pandani fa gua. Ka niu fe nai no ya ka fa ko. Mai ola ma kwala. Dea foi kaiao, ka dunia lava, ka ngiva ko singave foi. O mu ko kua. Au kaiao sili fa ko foi. Kasi me
sepuluh o le atu ia, ma le manu, le la taua. O pa ia o Samoa, la me kalparaina o pena na nabi. Wa o le inga i bibia, o le fue na nabi, o le aku tofu, le o sa kumu ka yola. O le so, le kumoa whaigo sa mea, o le paralo fue niu, le mai ko sa mo le oi, perpa ia mawarunga, na koi pai hiki masa wala. O i me safi ni iku, pai o kala i ka lalo whala, pa whaifu ni mamu, wala o koko nanu i ka kua. Ia maue o ko whapa ia, wale o singa, o le nakma moe kua, o ko whanau lea, o le au kumai eisi ni nanu, wa inga, kale manu, kalu polu le ngeka le sia. Ronga ia lo su mai, ronga lo le te fua mai, ronga lo mai po nana, ronga lo ka mai na kai, ronga lo ka po ea, ronga lo suma ka whenei na kontangi a aina, ronga lo ka whea, lo vinia, lo maringa, lo kimpia, lo ya, lo fakafea lo, reso, o que fapea kuai lo fawa, le mosia la fakafea, nenga mani sunga, au, ewi ngona e fakafea, ewi foi, o la e la inga mai kumia. O ma na vena ai fare da kua finanu. Lea foi mai ka inga, wa inga ia kiwa. Ile hape nai ia suma, kofi o le nei ka sia. Lea fa moi moi aku la ko fa. Lea ko pane. E na kia fa ko vai. Lima vai vai o bu. O ina ia ma e o kalu ma ngau suma ma ka kua. Ai mese o alu. O le ane pāmaka whaulo inga se leo o inga, o ina i arofa le akua, au ni whea ofe, e masa e sai mani wā le pio, sa mo i oi, au whai ni au sa, wā le pia, o i pai rigi masa wāma, e tūma nea le au, e whio aku wā inga ia, a ome whanu ponu, no malofa, kia kapu wano, ia na konga oke, a maangalo ava no malofa. Hello? Hello?
mai o kumaro sa muriana. O gara si roa ka ka o ai o. O le la ko fa ka la le la ko fa o. O le a e ina le o ka la ni Pai o ai vele lua. Le pio ku pai e o sauri. Pai ka pai ai sa kwala ma ko e ko pinga ai sa kwala. Kui le flenga ya ai. Ora au ko. Ko lo nueva ma para ya. Oleh kia malu membaik. Ia ai kena foi le kufia. Kinga usil fal pia mal fal slapai. Lenga lolongo ia pule o Samoa. Oleh pia ko ai kolu mal suari. Ya wa ko fa o makamba pa ku masi mal ko foi ko ai akwa. O ai na lua masa semua ku mal ko la tawa. Ya mali ni ngis palo mengisi me wala ba ya la ko la. Le afio ko ai na. Ole sa e pa iro le lupe bua o seunga. O wa le so mal ba kalai. O pai o pule o mo sa la pai o moko ko mua mal moko sai le wa fia uma ngai yu kongi wa me ale mi kai yu kongi o fa au tamba ka wa kasi e sa o le yo ko ale o pai aku ka malo le kaukala o le ko me yes o le ua kea si ola i ranui ka puai kasi ai le mo mai fi o le koa le alkala le le go ai le ho ranui si la fia o Samoa o la ko ko la se fu mo le pe e pa usikoa e usikoa Walum kampah ngeni ko. Ai. Leo ko i for funyi u la plata. Wala so. Lao ko ka la ngani. Ole lu pa le ya. Le suo ke. Eu ia nga mo fai dangi fo la ma. Pona. E sui lo fona. Wale so. Ko mal makola uti. Kai. Pas kai dia mau dari kaya mau sfala. Deu silam yo mama kamaka ngofo pa ia wa ngalu. Ale o kele nga kelka. Amaya kalong harpau martau sala. Langal ngal pa ilo ipo kaya kap sepu ngai ku le kasi sepu kama malolo ko inga malolo ya la kwala sepu wa pa yo lo fa ngade sepu wa ka pa mai nga ka ma se aba ma fa lo po le kasi ia fa pe po i Samoa wa pio ko ne liu le vai o ka mai kai vas ko kai Tapa sei pula ko foi te au le sua ku de pula. Kapa sei pul ka mama ro ya kwa. Kapa sei pul pa ia ora foi ngave. Ka ma fa se ava ka pa au mai. Ka se ava fo ya wa fa le ko. Ma ka fia la ma umi ai la so ge la nga o so up. La nga le kilo mai fiu. Le mga fiu se me ai umi. Puafuanga ngeas ya o mangule ka kawalo lang kong o mai bai
ia e mangalo a vai le lofo ma le anga leo le kua. Kua mai e magia lea. Kua ule kua uma foma. Ia mapu ia whake le kaura e nalo le pai le whae e mapu le kua kei o kreigo e ai gata. Wa lele o singa le kaku mai e waloa e wasora le mamu wai le kamalo kei o kreigo e maliko. Ka iai mauso le ngai po kau i ingi le wala mai piki le mapu a kamaloa. Lea sa mofo i le kolo se mai. Aole a kongo le kai au fesine sile wha. Wa le sumai le whawhi rai na mali whirikua. Ka ia rawa lea wa le pio le sawa limo. Ia kon pai ali. Pio mai sa kuala. Susu mai na au ma whausia. Leiko ia kai. O wa le ponga. Kumua. Pape fo i mamalu. A wa le pio kia mo luam pai. Le mofo i kua inga ia sa suru kaumi. Mako ke kei kaya fo. Leo mako fai maringa o kua fo. Leo au suka pai pa ie le Ekalesia tunga to ina maro loia mafala. Le mofo i whawhi mai na mai se pa ia o le Ekalesia. Loko wala komu leo mako fai maringa. Winston Uinifareti. Fiala yang ngotoro ke Talia. Hamua mafawa. Ekalesia ya tua ke Newton nei. Onui ne hane. Wawelahi. Kau jadi semua hem. Orua,
tala umari tuo umari tai ale ficalenga nel poseo o se tomiora marana tila papu no le tuani ama yo sai o la mona na maliti dele na nitone o la usuma fa kangai no pe tu via la prima we have that bus. Yeah. Don't let us soy out of you. Because I'm not going to wait out. Sa ko lau le kamaloha malonga pinge pia mlanga sa mua
E ngofo le ko inga le ka mua. Ai ngofo lo ngā pinge le ka mua le ba masapai le ngungu. Inga o foko aku mau o Samoa ma pia lele le ngungu. Fai mai le kala al ka mai kai kua senga. Au e ke pia lele. Se fesili mua ia mua mai o lo le ka mua. Ia fesili le ke. Ai fai mai le ko inga. Au ale ku ale mangu lele. Leanga o mangu Samoa e ka fe ai. Le lua ma le lua ngā ruenga. E sili ia mua mai o lo ka mua. E sili le Ekalesia. O a me ke lua pinga ngalo iai. Lo lua inga lea. A uangi e koe mga kumai i kumba malolo. Malukako a inga koa. Lo lua inga le ke lua fisi e sosime. Wha moe moe le ko. Mangui a elua ngā ruenga. Ia mangui a kere lukako Ekalesia ngai i konge. Mangui a lua. Lalo whaiva a wāle wha moe moe. Ia mangui a yasu. Winston, ia, ele ka wera le whakali ata, a se tau skemi ka whaira i ka kala, ai whakaile a kua o leo kau mai, ia, uia ka kuasuma pa moi moi. Sau whakari na wamawaru a kumare sonero! Wawarele tua. Ia ia. Ia koe i sume ka te neke a te loro sa tua. Maloro tua para awina. Ia iei wha manungo mai ka iana ne koe nuru kule mati. A pia fulam whakamia ne koe pa io ai na mua. Ki mai o kao. Ka whakani pongi o mostaka whese au. O lava ka whese au ne whai o waka na mua. Whakakai forsa mo lauma. Wai whaia kana hoi whaia whanadi. O mama, o whanadi. O mamu o sipi whanoko i kai anu. O whanai so. A sini whai o whakakai i a kana mangau. Kana mangau. Te koro kumongi na soi. Ni i whakakai maroro, kene maroro koa. Ia maruia no iasi. Whakakai. Oh, Maria, yang dia berlaku. Akanele tua, tuina me uma o na le a Winston Uinifareti, ya taisi pole o Ekalesia Newton, manuia. Kau tele semua i pasta, Sebastian. Kau tele semua yang mau berbau.
Aso ngai mo fai ba ese rau pipi. Ma fua sia. Ma fua wa le mo fai kama whanga usila le asa. O le kakalo o ma kua ia. O mai ele mangia ia mau. Ka kou le la fai kakunga dunga whakasi Winston sunga. Mangia. Pau whakare roa! Right? Vale, tua. Mai era mo lo pa ko tie ngai makana. Mangia ta kuat. Ya, amai como kakowala. Ya, samba, kaya malu ngai bayange, kan kerjaan belum berkuah. All mengapa emang wale kerja dia, kau mau yo kaku, balik kayau, gay kayau, mau kaku apa? Ini ya, aku main. Kamu nggak san? Ya, apa ya? Mau Winston Uinifareti. Ela Siva mai o ko ma ko ba. Yo foi fa ya ku ma ko sa mai. Ai fai ko pa ko ba. E que le toca ma ko sole. Ai ma fai ya va ver ka ko se fo le fai. Fai ka ko me to wai. Ai ka ko kurai ka ko. O le wo mo ko ta le. Como warka ya pai ya la ese ya por calame fa ko ese foi por calame fa foi ya le la wa ka su alu da por calame o ya ele ka já e ko foi ma ko calame ya la pentala a le ka mo le para lo dia ya ele pa mo ko le vai ya un ta ko no le pa ngalo kal magau ya bumura felo ya sau se kenya tele kenya o ka ko ai na o mai umas ko i mai wa sau males ya ole sungai ya hel ya ya makan ya malolo ya para ya langa tukale sa Ekalesia Newton Ekalesia ya na agua ya lo que venimos a la pala
Ya oleh sa pia ya ba ni kai ya. Dula ko le ko tsala. Ya. Ya ne la maka ko I kongole. Uma ko ya ba. Solo ko, de la pa solo ko I cura. Kai. Wa ko wa la ko. Solo ko. Yang pak kasih kuam kakak malu, wak boy nak, pak pengopian pupuai. Ya, now kapal mai, walu, sini. Pasing wang okok, wang ali. Mesti kau yang asal okok. Dah kau yang asal okok. Ya. Balik kamu pulang buang lah. Kamu pulang buang lah. Kamu buang lah. Ya ma. Oh, ini ada pasang mai. Kau yang ali rumah ini. Kau yang ali rumah ini apa? Ay, siapa kasi si Kami ko siapa? Ya. Tama. Lo piso. Mo sa kala ni para piso. Lo video male mo. Ya, piso. Ya. Lo la pole. Para mata. Ya, kako lo sa. Ito. Ya. Ya, umama. Desa ngayo le. Palama. Ngayo le wako. Where did you see her? She's there. Yeah. What's up? Muy guau. Oh ja, was sagst du bei mir? Ya, kalau tahu. Ya tiene la coco y el purello y more por favor. Ya, vai. Ya. Eu só permite eu criar eu com a Alexia Memis. Ele fala necessita Ya, vos malo nada, ya la cuelo fungalo. Ora ka ko pro kalambe makamal. No, oi. Kalau faktai, kalau faktai pasal menguasai menguasai satu wasul satu betul. Kalau apa satu satu program, kalau cuaca itu yang perlu satu hari. Ini kalau cuaca yang memulai baik macam kayak awal mulai cuaca. Kalau mulai lama lama kayak awal mulai cuaca memulai baik. Kalau apa malu kalau faktai.
Sim. It goes to the outfit. They call me a cool pastor. They really like the outfit. Just move it, yeah, so if you want to come to sit here, you want to sit here. Ya. Kamaruru wako o ke leo lai ki. Se mai. Ai. Wa ngo usau malo leo ke. Asia po kau para ai se ko ke lo ko Ekalesia. Mga ko lewa. Boku lang ngir sa kung kalimakang. Pero nga sa Afrika kung ayay pa yala fay ngalwenga. Ili kula usola. Payaila ko mo kakusuya walo kakuba kapuia maliakua maniaso malpa moe. Ai ole ave ile leo kamalo sala fai. Fai mafonga kau mori mori o paia ia inga ia. Ya wa se fa makalang. Ya niaso malka ko sa inga. Si kai le kwa ma fa film lae le ma ngwa forau si yo ko si yo ku fa mai mali ko ya se yuli ko kasia ko o lo man o ma ko si le kwa ma fa film lae ma fa le ai le ala va o que fia noa o feo e lupe o maungu o que fia noa o feo e lupe o foanga o uma o kau fai o lupe o kau fai sani mang o nga fa pe leo ka maloa au mai ala nga loa se kala makaso
e anga e whainga kā le lupe lele. E oi ngā le lupe semi. A le lupe e anga whakamari. O paia, mama malu o le ngai ku o le Ekalesia. Susu ai o le whangaruenga paia le kua. Yonga iau hao mo la kou wharekua. Yonga kia konga mo kou wharekua. Kupu mai e. Hei o lava le lovaloa le Ekalesia. O le paia lava le au a kamba mo la kou ainga mara kou kamba. Pule makumu ai ku au mara kau ai mara kai mara wa au fonki. Ai al paia o le moku sa. Fala lima sa fala fa sifo anga lima ya kwa olo nga fala nga fulu ya le moku. Paia le moku kasi mara la au nga mo kasi fa kuyo le moku. Balu or fale male aki mau pu male yako. Au kasi ai sua mara vai fangua. Fo mai kulangi sa ole mara lau ngiu nga sa lua. Ai vai mangalo ya lo kui mango al far kau ai ko far kau kanga ko ko al far ula. O paia nga le Ekalesia wa kiki ko ngor ma o kalenge. Ai ale ku le mat. Lele suaku ko fai se au. Lele suaku ka mama lolo. Lele suaku paia la fa ngaru ngo lupe fa lele ngai ainga. Fio aku saoli. Le paia ia inga ngadua. Ia o le paia la valea wale fio la mauka mausori. Le fale fao sa le pang. Le iku wala mal mamalu le fale akua. Paia wale fio la inga sa mo le oi mal mapu. Fio alo sa lina mayava. Mal makua ya mailaku. Faz fulo le ki kongia mal mamalu le ala kau. Fio kia marumang vai. Ki ngausi pola pui pui. El fare fia mal fare sala fai. Ai susu al mapu al maliko. Fio foi la inga sa ngau fale ai. Su faka mau lola mau pu ya ke oe kuisa mau. A fio foi. Ko le foa. Na ua ngakai marumang fai kua inga ya fuaka. Paia nga se paia so fa so paolo mo so fa malunga le fior sa yo nga ya ko pai mal paia ile ai nga sa kuala kau siva kele fa nga ya vai ili ole la au nga fausia le ki nga la le mal malu fa ya kua hio kamale lang so mo yang kele kale nga ya kia mal malu ya sal mo yang Fio foi paia le ai sale balas. Fio ko koli ko filau ngai vai ai ngon malikoa. Pola pui le au ngai man malu ya sa sulu. O paia nga. Wa kiki ko ngoa il maoka ngai. O paia nga wa fusia ile alofa o le kua. O le ala lea. E ka kauai. O nga ka kousi le vi inga ma le whawhekai lea kua. Lo ngā lofa lea ka whekangisi ai whawhinga i sara henu. I au vai o le sami ula aula ma whapeange. Wa mangu malo Yehova. Wa mangu malo Yehova. O anga au ma e kia e sora whangua ua lafo inga le sami. Ea vai. O ai ea. Cecilia. Lenge yaso malkako fa moe. Ele fai ki le lo foma le anga le yo le kua. Le wa kau la o fa moe le aso sa ko fa inga. Le aso sa kau po sa fa wow. Le ko fa mal finga ngalo le Ekalesia. A le o kali mai le kua. Lo ko kalo Marka kalo le o a inga ia. Ngo mga kua lea o le upo saulo i lo ngā kari o i o ngā kanga. I o ngā kanga
e ke loa ea ua filifilia e le akua le akari o Iese e whai makupu ia i sara elu. Ia vi ia le alofa o le akua. Le anga le lei o kako makai le langi. Kai mai le soi fua lau le lei, pa ia le ngai ku o le Ekalesia. Au whainga luenga pa ia le akua. Leo kako Feiloaiga lumo ngua e leo kua ngu. Leo kako Feiloaiga le lau maka fia e le loi maka maling. Kai ao le akumu. Kai ao e fio Samoa mangu ia se whamakalang. Whainga ka o leo wakasi le ko whai a inga ma whawhale polunga. Leo whaka i mesinga ia i mesinga Samoa. O ngau whapea lea. O kai ao sili le ngei. Kai ao mai e le kua ka kou ke Feiloaiga ai. E mong. Wa umar kou wasi ngā whea ngai ngā mar kou whaiwhi au i pōle skofi. Kai ao piko sili a leanga ka ua e lo loko. Luma o le kua le kou wasi ngā whea ngai ngā. Si sila whawhonga alofo le kua. E kou whaiwhi au lea. E kou whaiwhi au lea maronga wharakua maronga ainga. Ku aku yo kou au le pa ia le Ekalesia. Kou ke ngalo lua whakasi. Awale finga ngalo le kua ma koe kapu e mai engi si nganga wa le vanga o ka kou ke le koe Feiloaiga. Ia, le Ekalesia ai. Le nge yaso me ka kou mafutanga. Pei o ngo whaiak. Wa umar kou wasi ngā whea ngainga. O le susu mai. O ka malolo. Pa ia leo whainga luenga ma le ngei ku o le ainga. Ia, nga maka wo mai. E momoli mai le kou whaiwhi au. Momoli alo ia aku. Le maka o kangaka i o kou au. Pule o kou iai ma le akua. O ako me vai ai. Ia. Ole. Ia lea. Ko saungia e. Ka malolo. Ia iai ngalua. Ia. E o si ai ko whea ngainga. Mar ko whaiwhi au sunga ia ki maloa manong wharkua. Ia alo. Ia. O le aso le ngei ua umanga nga whaukua inga au kou whaiwhi au. I le ngi aso ngi upo o le aso le fia. O mea voi ngā ua whapupu o ingi whamkalang. Ala lo whaku o maka kua fo i se kaku Ekalesia. Ia. O lea alo aku a inga lua. E momoli alo i aku le kou whaiwhi au. Se e mai o kou se kanga malu ma vai se ngofo whaiwhi au pa mot manong wharkua.
Ya, agala mai lalo. Ya, Feiloaiga Ekalesia. Le ise le monga e koe whamaka paulo ina si whamakala. Le ua kousi sila mai. Nā ua kousi sila aku wa su aku ko whawhengai na kaubilang. Ia, mori aku, ia lea. Ya, aku. Ya, mengaku kau le au pala ingale na fa ko fa fe mai no ko lo fa le kua. O kana ka kupunga mai. Kana ko kuspaia. Le kau fa makala ingale ku. Ya. Kau ko nga ko yo kua a. O ko kua. Ya, o le princess ton. Era pe un kousi sila mai e fa lo lea. Asio mako ai matonga. Ia mai Ekalesia. Ya. Au, la pena mais que Maria. E ainda. Dá o som a fazer ainda moro fua. O foi cala. O ainda. Gosto de casi tudo na calma do sua. Gosto casi tudo de mamalo. Au komua au iko. Au o venti. Au o para. Ke fa ko ia ina, e lua ngā ruenga e le kua. Ke fa longuia le kua. E lua ngā ruenga. Ka ia ke mau pere ina ia ke ia si o fa mau. Fa mau da. Amen. Yeah. It's going to be inside. Yeah, but you know, for not women. Almighty. Wa masangiro ka ko akumu ile fai me kele. Ya isu ya fai nga ku mau fa vai. Kam fai lava fa fai mo fienge ya so maka kia nge me o kusa pisu po kele ku pe inkia. Ya ai mama ye ka ko. Ya la sunga fa femenga Rev Kontiki o la usua kauke ma la usua kanisua. Ya lima selau kala. Ya, mori aku de bala lea. Ya, mori aku de caio sua. Ya, por pofalea la usuma fa fenaiga. Rev Kontiki. Ya, Lady Kontiki. Levo fai na lo fa le aina. O la usuma faltua.
Ya, matpasese lea, lausunga le whawhengainga matwharkua, e a whekala. Lausunga whawhengainga, Reverend Rickman, is that correct? Reverend Rickman? Rick, forgive me. Ya, o so kauke malau kakamali, di masalau kala. O nga kalolonga uma, mori-mori ako, mana lea? Ya. Deus cai lea. O ko fa lea, ai lau suma fa ke mai. Ya, o le malofa, mo lau suma fa tua. Pasese lea lau sunga whawhengainga e ake kala. Ia lau sunga le maa malolo. Lau sunga mawhala koko. Malo le soifua, malo le langi, malo le umsa. Ia o lau whakamari i lea. Sua kauke, sua karisua e lima se lau kala. Moni foi a curva lea. Ya, eu fiquei o sua. Ya, ora ko pale ai da suma kama malolo. Alô? Ya. O suma tina malolo yang pinalo pa koya. Ai mene. Ya. Vamos que uma SS. Olha, passei cereal lá o suma tomar malolo, depois ele será para lá. O mau kuaku le ngā vaenga. O sai mai se uku ia uku kau o mako whanga, fiu mare, ngai kum o matu. Ia, Feiloaiga Ekalesia, pia o ngā waku se whamakalanga le kai ni sola. E kou whengainga, mar kou whai whiaunga o siru mo lea kua kora skofi. A kako whio inga ni ngei. O angi mea ua whawai ao, o ka maa malolo, whai ala whai manuenga, ma whai ala inga lua. Ia, whaari ai o mako warorofa i ake o kou, e warei o mako o mai. Ia, o whakamari i rea Feiloaiga Ekalesia. Ao, kai le kero. Ao, ia i le kolo. Ya, o Siva Emma, ya mamsa, tak balik. Ya, le fo mako pa fai mo fienga. Le ko sua kalisua i ore poni ele pa o, du afe kala.
Pol muri aku ni ele. Oleh konfar ya, ia de Ekalesia. Ya. Malo le on sai, sunga te malolo, ko ia la pengaruanga ko tika uma. Ya, ka ko me yakule, au mo kofi le Ekalesia. Fongo le Ekalesia. Ya, or ko falia, la sunga pela kus. Or sunga John, Maya Brown. Banalea. Halo. Ya, malau ke kursi 5 selau kala. Yo abang delay kalau. Ya. Oh. Leo kako o le sikula nga kofi kele nga mavai Ekalesia me tatu. La ufio mal ke woloa. Yo ini omina ya lo mai por kofalia. Ya, saya dah lupa siap pernah, lalu film ke ulo. Ya foi malau ke kursi 5 selau tala. Moyo pakai yang saka moy vale. Au ikaia baka moy wa kama kai sao pala le. Pas kai ke. La yo moy pa ko bu pa ke mere ke. Ya. Isso foi lá o cosi, lá o fioma com que. Lá o cofalea. Ya, malau ke kursi 2 selau kala. Ya, vai dar kursi soson. Malau kursi soson itu manga. Lau ke kursi dia. Oleh lope fiel bega ko ka Feiloaiga tau permele ka mai ako. Que wolo fe sosoani ole mau lo suafa. O yo meleane faniko. Ya. Arieta mu olama. Palute balio. Ya, ada angka kobe ya ku jawab susah. Lalu susah.
ai po ia o pa o awal lau mai sai mai na o mai kauria afualo la fiona afualo to la wa la ko falea ya porque kusi dua será o kala ai se não ganha a leitura to la wa so sangia stuli ya la ko falea ya aí porque eu puxei duas será o cavalo suga na ya falute olha o profile lá o que eu puxei duas será o cavalo ya con la olla con su solo me lo puedo ya para que puse dua será o cavalo ya wah tapi fai aqua o que aqua polipa ai le anga le la ka ko wo il ka fai lili va o ngifo le ngai aso le kalesia a e fa fonga mai lo suafa si mai lo pa au pa mun mole on fa lo alo ko fai fe au ko long farkua ma pa ia ora aina o le ka kuli makangau ia ko fusia ka fale kai kasi le kalesia ia ba se fa lo alo ko ka au ia pina ngalo mari ni mai ka foi mai ia o le la fa solo aku ai le a e ka u zet e ni se swa fa zet ko mal a ia ai ni se aba kan mu mela ia tek mai afualo le ua ya si ai uma le ao ko mai tinga e fa so mai que puxe ali mas lá o cara habitualai ya le toa ya o ya que uma lea mas ali mas lá o cara au mua malio ya aku kala au malili masalaw kala afualo malua aftai le ako malili masalaw kala tienes ma afualo lo dice ya foi ako que uma esse malili masalaw kala Pai tasi falamiko. Ya, reato. Onda se unha ese, para lima se la kala. Kuya mai lili, tama. Ya. Que unha vaca no fia para lima se la kala. Palomo sa tonga. Palomo sa tonga. Kalau usah utama wajah aku kewina ya menerima selau kala. Fiu boleh ban fiu asafo ya kalau faisu kema ya na wajah ya aku umam kewina menerima selau kala.
Ua tawai Solomona. Ua tawai Solomona. Ya, au ia aku ke winga malini masalah kala. Kono ti ebi. Au ia aku ke winga malini masalah kala. Iseta ilawa. Ya. Oleh aku malini masalah kala ngau ko va fonga mai. Ngafa ko a sia ka ko dis. Oh sai ba. Misa Faleolo. Ya, aku ke winga malini masalah kala. Lau fiso ba kusuanga. Lau fiso ba kusuanga la ako bali. Ni masalah kala. Pamalulu aku le pengaluenga man Feiloaiga Ekalesia. Eneo fapikoa lama le dis. Ole ana kapailunga manau kainga ya awang ia sisi mis. A misi foi. Misi ama kawele misi le kua. Nesse aso da Cristina Maia. Ya, aku beri masalah kala. Leu tu papau sili, seu kinaya leu tu papau sili. Wai kau miliamu. Ya, wai aku beri masalah kala. Di tala taula. Aku ke winga beri masalah kala. Mosso tele seta. Ale ako. Que winga malili masalah kala. Paling selau. Ako que winga malili masalah kala. Paling sama naya. Ya. Que winga malili masalah kala. Pau ya dia. Ya. Pakai, oleh aku balik ni masalah kala. Unsau partui. Ya. Oleh aku que winga malili masalah kala. Ini famula. Bichos famula. Ya. Oleh aku que winga malili masalah kala. Sevela matia. Kalau le soy fo seve. Samo ni wapu. Ya. Oleh aku que winga malili masalah kala. Tuli Palena, Tuli, ya. Oleh aku que winga malili masalah kala. Siva mau coaching, Siva mau sila telekamai, ya. Oleh aku malili masalah kala. Sua Tangaloa. Aku que winga malili masalah kala. Tausili Justini. Ya. Oleh aku que winga malili masalah kala. Soli Taimalie maen manase. Soli Taimalie. Wayai aku ya malili masalah kala. Nema mafeangai le Lifano. Nema mafeangai. Ya aku que winga. Malili masalah kala. Toto mau
Toto mau tu ya. Toto mau tu ya. Ya, ya ko mali ni sila kala. Tuome kai moto. Tuome. Ya. Ya ko mong keunga mali ni sila kala. Ulu unasa. Ulu unasa. Ya. Wayaya. Ya ko kewinga mali ni sila kala. Soy susul tuai. Soy susul tuai. Rosani Vesio, ya Oyaya, ya aku, ya hari ini masalah kala, ya langsung sama malolo, pala koko, ya ina Oyaya, atau tewila, hari ini masalah kala, masa ada Ivano. Masa le Ivano ya on ke unga nga malili masalau kala lau sunga fonga le Ekalesia John Maya Brown ya wayai ali ya ko ke winga malili masalau kala ya o mea Ekalesia e aí se o ua kur makoris lau sunga fonga le Ekalesia Aita Tangaloa sei o fai se ai no aita o fai se ai no aita ya aita lega o ia ile ako malili masala kala au matangi ai ko sia ki ane ko ke kusi ale a ko tau se va ko le kat le va a ko ai ya am tang le a ko ale li masalau kala wa o ya malo ka kai lau sunga fa fe ngai nga pa ya lau fa malo nga malo isa alor pa pan ko ki au ya ole fala minga ole kupale iso se Ekalesia pole ala barka ko ina kame ole kupa malos ole la ko fala minga la balea ole kupa malos jangan haule ngai la kinga demastanga kinga halo Mike Oi ko fale ala demastanga kinga ya Mol siga fia io malo nga bo mo akor ko fa ole ye konga ale foi la akor wa kulis fa lo ole ye konga fo ale ye konga ba yo ya ole fa lo nga al fa kuwa wa ya marshal
Feiloaiga Ekalesia. Ngai e ale mau ka inga ngai asu. Ore mi inga o le kua. Ngai le ore mi inga o kako. Ore mi inga o le kua. Ore tālo, ore mi inga sia, o kamao a inga. O kongsi sila mai ai. O mea alo whaia lea kua ma mai o mako lima. Lolonga sosia o nong kamao a inga. E aku ere maku. Leo kako pengi ai, leo kako Feiloaiga. Ya, o mea alo wharea. Ai ngalua, Ekalesia. Kailangan mo kaya pamalinuwa tawar me o fawai mai ele ko yo makuri mai fair me yas ele o safari ka ko ma po safari ka ku be a fari ko le ko fia ni ai le ko o le o ka la o sa mo mo le Ekalesia ya pelau falbau kawai makawang yan ya na sa ukiong alfongo le Ekalesia mag le Ekalesia fasosol maago sa makuwai na la fasosol ba mag le Ekalesia
Ai, whaalaro. Ekalesia ai valua kala amali rua ya un papel se kala yang kena kali se lupa fale ni ai ngale ala mai de copa fenai ole kali ko un fo a maluai kan ye ko mia fo dia au sumale fa fenai na maro farkua ala mai so ya ore mo fa kamali ya su kauke su sua o ke uma ya kala ai bol ya ko ngaleOne ko fale a ina usuma fa te nai ma ro ka tua e
e fou e ia upu no ka muku se le ka o la usiu ma no te nei. Ia. Por ko fale a. La usiu ma fa ferai. Ya, marca con que pusere con vos de cara. Ya, oleh siapa dia? Lalu capai no semua sampai naik menurut gua. Ya, mas aku dah mau que eu iba. Ya, Feiloaiga Ekalesia. Oleh babai foi, tenho uma vaca que chama calanga, leu uma. E ela me fez cá. Eu maco o que falei, deixou com cama malolo. Ela pun mo boleh lebar pun. Tu yer pun. Ya, ai si fez awal ni ai mai ba me amako. Ya. Langsung apel. Toma. Malolo, kalau kita siap kalah, dia boleh tahu kita kasih mali, tahu ada air sakwala, kah, siapa ini malam bang kalah, kopare, lagi cuma pakai ni nak pakai sumai. Kai kala mai au mo runga le so pa mo mo suma fa ke ngai na ka huai nga mo pekua ala ke pusi lima salau kala ya la suma le ya ya la suma le ya ala ke pusi lima salau kala ya, basta bui, ya eu ila boca uo. Por que ferelia, ya, la pofale, raskai sumak. Ya, di masalah kala. Bui, ya. Reverend Henry, thank you for your presence today. I appreciate all the koha, the money, the siapo, the tonga. Pakitikai. Feiloaiga. Yeah. The gift, $500. Reverend Kalanita, Dr. Falia, Kaftan. Yeah. Yeah. 5 silaw kala. Alistair, Reverend Alistair. Ya,
na o fio ngala pas kan ko wa o suri ba ia la baleo na lo ku kasi so ka ku mu so yo fo o ko fia yo ka nia ka pinge ka kai ko mai kai kala mai au na lo ka ka ba ale wa ko kali wa ku ya ku mu ba di masara kala ya o fio masara yo ka wa ale de ba te la ki du mai ai sa ko para de ya lo que pasa ya o puai ba sang ya ya me ha bai bai mal bai o ma tu na vea o ma ku ma ko ai pai ko kasi sinele ki dia ya ko bai mal ka ko ina para ko mo ko ka ko ina lo mo wa ya ka ma ni wa ko la lo mo ko ya ma ka ya wa ko so ni na me ya pamani waktu tak Ekalesia saya kenal dengan kuliah posisi oleh kau kepala beliau posisi oleh kau ya pak aku apa oleh kuah kau lama ni ai aku semua oleh kuah kau sosial barang kemau ai ka kau semua fafengai ka mengalun kau bayar oleh Ekalesia ya ayo lagi kau ba kan selain veo que fayak malo kalai veo que fayak foi e malo sa ngoa a kul koko o kopilau ya o lo ka fa la linga o koko o kurapale por koko kamali o le ala sa o ngofo mo ka mu fai va ai po pese vai sua se ka mu fai e se kala pe mo fai pele ai o mangaku fa pea ko filau o le wa e ka wa vele ma malu le ainga salvaras ainga sa madekoa ainga sa boleoi sa pesca ainga kuya anga mal kele o ainga e o a I konga ngā fōua ka ua vea ka ro whae ia langa o ko e malo o ngā mga kulea o kele koe kai uku maau pe o ke koe kaia pe o ke koe la sia la ua fō I se ko wha mamoli o sunga I mawhengai ngai ia ko le sunga I whaite au maloro ia tunga ko inga maloro ia mafala aiga makapau ia pone Ekalesia o lea ua umanga e kaia le vai whikalenga pe mai o le vai whikalenga ngai uku whalalafa I lalubi ma le laulala o ngā umapau le whapea o le kala ngai akua e ngā ua ke e kumbua le unga ngā mapua ai o ngā maua le upu foi le pe pese ai pane upolu e ila wuli ila tau pai mai numeo sai le laupa wa aven fasi laupa I ale ko iga aven fasi laupa I ale ko iga ku mai le ko ave lang pasti laupa pa pengang sai le laupa e kua muringo I whanungo kupu kala lapo mango kua whanungo kupu I whanua iu kala lapo morio kua whanua iu vai e kala lapo o iuli
Kua vai e vai ili kala lapo o moe ongo. Kua vai ili salangi kala lapo kopu e poia. Kua salangi fatfasa kala lapo ka baloa lenga la au magai kalo nagao. Kua fatfasa i falkoi kala lapo pau kangia kabalea e kau ainga kabalea. Wae e po i ai papa o le kala lei alea. Lea ua paeva sa api a figa wa perenga ngai o ua ai wa papa kai. Wa kai. Le lau ka mu ka pea o le pulu ma le leuleu ngaku ngaku ma le ngapigapi o le lau a ma le kapoe wa le kele o konga o mangiki a kabali wa o ba urafo lea ua paeva lea wa e sasai aisa kabalea pa fekai le ngakai lea o le selegi pa ia ka mapa ai mai sel mangiki a kabali lea wa pa manguia mai le kua e le o gi bangai po gi o megi pe o ai uai Israel le ai o manguia nga maua mai le lofa ku ngo le kua lea pai mai le kala ile modiu ia mali o rio e ko ai ngā kai o whankua masanga ko pirau o lewa e modiu le so lewa ko ai i lewa ko ai i ni konge whaafekai whaafekai mangaku ako pilau i le pelopeka. Ai mai le pelopeka i ka mai kai sunge ba iau saoka. Palawa bale suau. Papega se anganga le kalesia lea, le papega i o pau lea. Ya, bale mako a wok. Papega se anganga. Iau saoka pa manguia o le kua, manguia. Ya, kauranga soifua ngai ku. Manguia ainga makapa au ngei. Mamulu le kopa au ngei kulolo kue pengau sia lo koko. Ai apea. Manguia ngai ku ya ka ko wola le lopo le kua. Manguia pa kai. Kai lava. Ole ala kampo yaku makwa rop. Ulaga basag. E mo ia o le aso ngei. O le aso ngei e fiko i kongu i le mako whaite au. Ko whirau man ngai kua ka kouai. E le ka ia i u. O whai ngā mean mako whaite au. E a maka mean mako whaite au. Ya, kepenga main sak kembali ya tak kerja. Ya, wah. Ya, Winston. Dan kembali lah. Saya ikut malam mamsa. Saya ikut malam mamsa. Ya. Oleh. Nagaya paling ke susu. Sau puor ke tua ketua. Ya. Oleh ukai dia kembali.
Voi ka pepe. Ya wo on valele ale e wa ku pasese. Ya, oleh ka idea. Pas malik. Anu. Ya, leo ka idea. Turn around. Ngọc rõ. Đấy. Ya. Cô pha đây đầu xuống gần đấy. Đầu xuống gần vào cái đây mà được thuốc. Dạ. Ngọc Ngọc. Ya, oleh kepusi dia, ini cuma sebuah, ekor luas sekarang. Ya, kan oleh Pak Kebadi ini sungai kau ingin malolo. Sampai kira baik. Kau boleh. Itu beli sikit yang ada komen. Ya, baik suka cuak. Ya, kau kalau kat yai. Orang kau faham yang sungai kau ingat malolo. Langsung ada ya, oleh Pak Lalu lei, langsung, ya, oleh Pelu, orang kepusi dia, dua pekala, Pelu, ya, kopalei, langsung ay. Ya, le allá le que pusi dei la unga.
Henele o le pasta Henele o le sunga le whaiwhau konga. Ya, ko pale la suga Henele. Ya, ke kusile la suga. Ya, la sunga e la sala. Ya, ko pale la sunga e la sala. Ya, malau ke kusila. Hasta Mary. Hasta Mary. Yeah. Ya, la sunga Merana. Ko pale la sunga Merana. Aku malau ke kusila. Ya, la wapionga le ampasa. Oleh o maukiwa o tuapa pa malia. Pai mai le si vai ngo dua mangvau. Dua mangvai. La wapionga dua mangvai pai ka foi mamalu ka pau ma. Upu ya sale longa. Rau ko pale. Ya, se kusile ai ila wapeo ngale ampas. Ya, la wapeo ngal makuo sa kwala. La wapeo ngal kolpai ini. Ya pa lo alo le la suga ila wapeo nga. La kopale. Ya, vale, que kusile. Pilau. Ko pilau kapapua ele escudo vale. Ngai kei foi o pa u se fai te au. Ele mako mai kau. Ya, apina lea la kampayaku de kopale. Ya, malau ke kus. Ya, vaya, ya Aleki, ya, para lo le la soga.
Patai. Ya, marke kuse la sunga aleki. Ya. La sunga kalenita. Ya i poi male palo alo ya ke oi. Ya, ele le al fisi pea. Wa mai a ko pirau pa bolboli. Wa umba. Ya. Ya, ele o poi fai ile di kayao ole ali liulas. Lau sunga makani, I think we'll have the final day today for you. Oh, never mind. Yeah, this is a very special day today. So, Ekalesia will present you some. Okay. Yeah. Oleh kembali le, oleh kofa le. Kopa. Ya. Makan ni, ya, main berkepus. Ya, ini. Ya. Ini, ya. Fai poi la bu. Falo alo ya que oi, lo chunga. Vai. Ya, voy a ir malau que curso. Ya, la chunga ile, pues inga malolo, mafala. Ya. Ole. Kopale lo tunga ko inga malolo pa fikaya. Kau sanga umbai sa kalian ka ko fai lo ko sanai. Ya. Ay markebus. Đâu o ai nga umai e ro koko pe o kom payak salvalas sa balikuao sa boireoi sa pesca mai si ai ya o ko fa ka badi ile la ba e masa kwala ya fa pe foi ngai kong Pak kembali ia le aina. Oh, gua tahu kelam dua. Ya, walau waktu setengah. Ya. Sau boleh bangsa, sau boleh kau. Lá o ele sou ketua. Dan pusuk-pusuk. Tahu ni baik dia buka. Ya, oleh buka juga. Ya, kopalnya. Aing.
Ya kalamasingai da ko pauso e 50 mang parang ya la o mga papusa pengopien nga amai rod paus Kunga, a veces malumba vai peau. Ai ya, a sasia lau foi kau e pa uia ke oi. Ya. Ya. Lau. Kau pasal selea. Ini mas full wafer kau pasal. Ya. Lea la. La vai aku le bekungor kau pasal. Ya, kopi lau. Ya upu. Ya upu ako ingay pa ya to papingi. Ngai sa mai mako pia. Ya leu mako siva kalia mai. Ole ia le kako pengai. Leanga e pa alol mai le ia pengai. Le mako le mai ngol ia pengai. Ole swap ole ia le. Ole swap ole ia le. Kumilau ole feku kai le lang. Lea was tu mai le. Mako pai pe au po sengo por kua. E koe kapu e ma mako wolo piko ba. E nga ia ku mau pea miu konge. Ole singapi mafala. Ole malaya vau ku ngā kangia
Ale Ekalesia ia ke loge. Ya, ka. Pilau, orang ulang boleh, kan? Orang ulang boleh, pilau, kalau lo, ya, kasih nggak? Kasih mana? Ya, kasih mana? Ai Momoliga Ekalesia Momoliga kuaiura. Ele kala boile basang ele pale mengi Samoa. Alwal wala nga fai pure fai mai. Oi loe kasiale va au Samoa. Fai mai punki. Ya, al wala nga au polau lau. Ole la wa mai alwa nga ale la au mai wa nga pi. La nga ele au polau lau le ya, oleh alam oleh aku, ya besi dia mau kau mai kaya. Ya, anu loa abang kembali spiko. Kau dua lagi soalnya kau kele. Hey, ya, amai mapusa pijoko gaga. Ya, anu loa. La kuai wa ma'lin ka kau bakanga. Ya, jadi ya, berkepus. Ya, berkepus. Ya, berkepus sila Pak Solomai gese. Ya, menengah. Ya. Ya, lau. Ya, mengakua ini perfeka mbak. Mereka mereka semua berpikir bahwa si pam kelang. Menguiang alo pengia le kuasa ipua. Oleh au pengat wenga mbak. Kau langa so ipua ngai kuol kakuainga. Wale mo kakuainga. Ora kakuainga. Kakau ke fekau sia. Ai kakau ke le viva ya.
Manguia lau sunga la impasa. Bawa lau ngalo awan kau kuingo sabo. Ali liu mai ngai ku. Manguia lau fingaluenga. Sungai pa pengainga. Kuinga malolo ya mafala. Ainga makapau. Ya sili ai manguia mako pai pe au bolong polkua. O mako kala ia maleanganga fa lo alfa kai kai poia. Vai se teve esse que é curei aí. Parola, kalau masih ni foi dia mai kalau mai. Lalu
Alo lea. Ua maau di ai. Le suma fa fe ngai ngam fa ua me si pa ia la de kali. Le fa ngam ko fure me ko. E ma fa ngam ko ku mu. Ai ma su ka alo le pa ia la fa ngalo na le le passa. A fea na alo du sia. Lo ko wa fo le ma ku. Pa wala na ko no le dia. Kalainga o ka ki malai. Kalinga ke long. Pa o ka ma ku. Ese lava fa lo mo tau ni. Ni yaso ma ka ko fa mo boy. Awa ni ia ho awa ni ia du le kuwa. Ko fe ngai ngale. Fai fa le ko fe ngai. Vei. La sunga fa fe ngai. Lo fa la nginga fa fe awa ke fa fe awa le Ekalesia Ekalesia le kuwa. Kayala le kuwa le luanga duenga. Na ko ya ku le luanga ma. O lua ainga. I lua ngaluenga. Ai se mea awa ke vili mai au give you a call. Ka ko waso bangu ya kele. Ya. Ka wema. Ka ko mele fa ko lo so muri kaya. O yo kaya lo na dek. Ya. So ka ma fiu ka lo fai. Fa kai fiu. Ke mo ka pali. Fa kai ko fa ma mau. Fa ngai mo ma ko fa ngau yo ku fa fa ya ka wema. Oki. La se ma ko ko fa nga ya malua mi fale. Kalau mangau. Ya mas ko inga ngai. Ai fa makioka. Yo ko inga ko. Ha. Vai ver algo? Opa, ya, uma bocana na folha, a mulher quer dar com aço, a mulher caiu, de sapato, cai. Não vai sair sui na ula vai pop. Kalau mau kau yang nang ini malu le kau faham kau yang kamu mau ai mau kau yang mau faham ai mau se faham kalau mau kau mau faham kau mau faham mari. Ele mau pemo. Ya Siva Momoliga. Ya la suma kemarin sang. Kau apa felai? Ya mesari. Iya kau ai na malu. Kalau fai no le fula para le o perma. Ale so ka fa boy. Os ka felai. Ele mai ai na ko lu pe fale. Ele ma fai le so. Asa filama hai salamu. Va no. Olha só isso por aí. Para aí, para cá, vamos com. Vai lá. Kau faham perai, maka kau ai, maka kau faku. Ya ya kau faham mari. Ya ya bayo. Apa sui. On morkai mari, mari. Ya kau waktu kalau ayo awak, leu kau faham, kau sumai faham perai. Ya malau kau pases. Kasih dia kala, lima dua sampai kalang. Iyo kau ai ngalu. Jadi foi lá o pão kemari. Jadi bailão, pai, aí swing. Mau kai aí. Mengi dia kemari. Jadi foi para o pão levo, kala aí o wapo, aí sa pão wapo, mengai lá. Eu kala aí só o pão aí, kaku aí, aduh. Jadi mau pão passes se kasih lihat ke kala. Jadi mau pão pas, lim masalah pusaka. Sama pakai peça para makalanga, mau leso. Ya la pongo kapo al pongo. Ahora ponga, levo yai. Limpo, se fulu kusapa pisu. Ya wayai ko ko pasese. E limpa se fulu ape kala. Kuya. Akam swali. Former paia, o Ekalesia ai kadua Feiloaiga le mo pe mau. Lau sunga fa fe ngai, lau ngaluenga mo ngi asu.
Papaya ka mafkanga le sa mo ye buenga ka ko ye o sa ole o na papa mo le buenga papaya ye ka mafkanga ya papa na yo fai ya papaya ko mali au aya ya dai Fai mo la no so mo ko li Fai ko don sa Fai Ekalesia ia pa pe foi na tu le ainga After we mori mai mau to paso e foto Mole Ai foi mole Talai taula e ai o me fa pe Beli ti aku ele ti puas Pati no na pato ngadwe ai aloa mo nei este mi toi o stala e la tato ai atu lado ai se tato ka marstino ai la pai un nei pai no mo bora ko mo tato ko kalame sta Patai le tua nei ava noa Patai mo pa ngai no mato tu maanga o patino ina o nei paro longa ona o lobi inga peia na matalia lese de ingo sis a molo be ingo patinga nei aso Kuala walofa la talia stai mi oloma na matoa ngai atuai ta peo nei whanganuia eo sānia a wā tausino tino pa pe foi na ngana whanganuia atu ma ka poi atu ke o se mato talo na lau swapa Yesu talo atuai nei lava amen Amen. I malo whaftai le ia le tātou mawhtanga, whaftai o mai manuia le nei vaenga o le tātou aso. Le la tātou alo le tātou tau mawhtanga, le ho tā pena mātou Ekalesia, te māmatina i le ho lai lalo. Ai whaftai lava mo le lofa whawai, 5 maalosi ma le loto alofa. Ia whamanui atu i le atua, ma musu ane langa pa ia, i numero le loto mo le loto nā nei, ai le tātou me ane le tātou ho lai lalo, le tā pena i tātou mawhtanga, tau mawhtanga. Ma le whaalo alo lava whaftai.
ali atu. E a mai ta mai, ve a mai. Tuika e hoa iau. E a mai ta mai, ve a mai. Hiva kilonga, hiva mai me, hiva mai e, kita pate pate. Hiva kilonga, hiva mai me, hiva mai e, kita pate pate.
Alumale ato iai. Alule manu samo. Tama toa e toa tama. Le manu samo. Alumale ato iai. Alule manu samo. Tama toa e toa tama. Oe fali, ile lalolangi, le loto tele, polo atu nuu, e mafuai, le malosi, male mimita, e toia titi, ai tanu, le pasinga, o le liona, e lai titi, ai maini, famaolunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui, mawalungo Samoa. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. O vai iai, le lalolangi, lo loto tele, polo atu nuu, e mafuai, le malosi, male mimita, o le mea lilo, o lau te talo, o mawai, tele o melelei, e lai titi, ai maini, famawalunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui, mawalunga Samoa. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, mala tele ngilani, le na wa mata, wa pasi le polo, wa matwa iai ato le manu. Wole tawhatali, wa matwa sulu iai male ulu, le malosi wa ia wa ato toa sao, tala pena titi ai maini, wa nei la ngilani, wa nei, e malosi le manu, le na ko titi tau manolo, kapalo le tau manu, se manu wa whaya ina sia wali. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Le manu Samo, alumale ato iai. Alu le manu Samo, tama toa e toa tama. Waitite marama, eite popoi, dokutia kiangarai akoe. Pe ata famai o ata, ole ngata anga. Pe au fie fa ata si, e usao ile manuia, ile vala aunga, ile nuu ilunga. Pe a faya, le
Se yo fa pane na oe ina uvi inga olo mama lupa ia fa anene ina angelu mau na langi Serafi manu mataitasi ia faalo ano enetua o mai tato tapuai ifo maya loa se yo fa pale na o ila uvi iga olo mamalu paia ia faanene ina angelu mahao le langi kerupi maserafi manu Itasi ia whalo I le tua o mai tato tapuani olo pale lea
le tare.
Ia Yvonne, tai sa dia mai, o lera mako sa tau muni ka moi vidia le tua. Pasi mai. Ia, o to o sa rolia na ka kia. O pese ia o video ni tole na tusia sa mana yo lea, inisio. O lera na Siva Newton. Lucy mai sai moa, sai lama ranui, pe foi kato ai ma homa le. Se ai no, kato Tommy family welcome. We welcome you all, and all Yvonne and Timaloa's family welcome. And especially to our Ekalesia here and all the Feiloaigas and all your families, thank you for a great day. God bless. Give the church a hand. Hey!
Yvonne. Mau terbuka belum pernah. Kata sama next dia. Aí via o terbuka final. Porque dia mau apa ya? Apa tai tua. Kau mai le tua ya yang kanal tu. Onolera lo fai le tua malang ngabema. Nei lepa umatu ya le. Tau fangar kana. Ala watu matu pada bau, kalau nak balik tua, la tau alunga alua le, tak kuaso dia dia, lupa alua. Bii, kawan bii. Patio, lompat, cepat.
Ia so e se pasi te e lau e au Siva. Au Siva te e au e kantini o e wani me so e lau lani a toa. E se pasi te e lau. O te loa e o ne ula e la maka kuma. E ki a e ni, sa utu manu ia. O la tu sa o e mato e fi au fau. O le kai kuma o e tato a so. E pa unu no tato ni pao. E masi kato tatalo o e wha o loa. Wha Partai oleh Allah di pemerintah itu pasal no. Ayat kita saudara, ia mereka beliau mengukur bahawa itu makna. Permainan dengan Yvonne, permainan masih dua. Jika saya itu boleh main festival. Kalau mereka tahun festival nak sebab, boleh festival saya tahu mana bola ini kita masuk. Siapa Talofalaga, Maloelele, Pakalofalayasu, Kirana, all Pacific greetings. Kamalulu watu, Ilele na unan Samoa, I wanted to talatu Samia. We are very, very honored and very blessed to serve our church, to serve God's church. And today is far beyond what we could have imagined, but only God could have brought us all here today. I was born in this church. I was baptized in this church. I went to Sunday school. I went to Optalabo. I went to Girls Brigade in this very hall. And it's only by the grace of God and the plans of God that is well beyond my understanding that He would bring me back here with my family for such a time as this. We're here to continue the legacy of our parents and those that have gone before us. We're not here to change things, we're here to honour what has already begun. And we would like to work together with our Itupa Samoa, our Cook Highland, our Niuean, our English-speaking group, so that we can continue to build a church where our children, our children's children, their children, and the future children that will come to this church, that we would come to know God, to love God, to serve Him all the days of our life. And we are just so excited to start this journey with you. To God be all the glory. Amen. Ya tolong batu sin tu papala tina. Orang kalau batu sana dia angkai material mana ada di zone. Oh, kalau kalau batu na ada le kamu mau cari kau tuan tina yang ini. Oh, ia baik mau dia tahu batu ciri bagai ni kan ada. Ini yang tu tu kata milalu. Ini yang semua kamu boleh. Nó là cái gì xin phụ trợ vào bộ quá trình của ô mình phát triển tiền ngàn rồi vào bộ quá trình lôi như là OTT cái lô bộ dễ là phát là cái khối ta cái ngàn là qua ra sở tài áo là chủ lô chủ nó phát hiện ra là cái này mình sẽ yêu mà cái mô địa xoay sinh mạng phát tay mà ấy mà Partai lopa, partai mokau suwanga, partai monei bayaso, monei bayaso, ala macam maya de kol ya de kuali, topas, tu batasi nei bayaso, tato ai batasi ai, tato batasi maya yaso, nai manaso, vai. Partai ini si buku tu pokok tu loa, legu Samoa, kai loa tu ma ngana. O Fernando Mari Feiloaiga to ma ka kai si la fia le to ma le le to ropa e o por te sola si le ropa tu la no le ropa sa fa
o tātou whātasi mai nei. Tō tūwato ngā wema. Toki tō pāsesi malama maunga e Tone, Australia, Samoa, Amerika Samoa, Pāpea Poisaina, tātou whātasi. Thank you. That's all we can say from the bottom of our hearts to our families. On my full. On my full. On my body, see a daily hour. The one day, but a woman must have bullied to fire. For your mother, Upuya, Tarofa Sama. Tarofa Sina on my wema. Tell me, I want to follow on to not to mind in Tokyo, a one man will not do my tour. I overlost food or that's all my wema. Faufatasi. Faufatasi tato man wema. Mato te na mia put so swani mai tato mamti na man tua. Fautuana le. Ayo na mo el man tua. Mato toi ba ai at foi alo fa na. Kuma na ina tato Ekalesia. Anta to mau na ma ko te le tato man wema le tua. Phạm bao bây giờ ông mà chủ đang bây giờ ông mà chủ đang mà tôi là tôi là luôn ông mai phải mà số ta là mà là kia là ba là môi mà lại là phao phải xa bộ tàu thì mau phạm bảo thì mà tôi thua một ngàn người là số tin là vì nào nó sẽ mà rồi giờ mà ăn phá nào đấy là tôi cũng là môn về pháp thì người nó là tôi và tôi thua và tôi một tôi open for God to us trophy. We'd like to hold the attention of honoring the past and building for the future. We look at our young people. Just last thing, it's interesting as you walked in. Baba Yatu open to tele dari sebangsa tu manusia Ekalesia. Ai faktai lau fayaba ya logo madiko. O Baba Yatu dia nau kawalan nei ma suo lau salo. Tele alma to ka we na fa do suo nei ei bisi maenga. Dia tele pun sinang we na tu pa nei tele ia salo yo ro. Is to go out and find husbands when you get there and you put it into our church. How many times to alter the whole? So people to example take it to Bar, Russia, to Bar. Just jealous. Just not so bad. But thankful for this December to find my mama. Beautiful words. This is Ta Bena, Tamau pioneer of our faith, Amalia Sio. It's good to see it being passed down to the next generation. We look forward to doing life with We really look forward to Atiane, work together. Nada work that was out of fantastic, that penena na wela le tua. O tolu manake kato Ekalesia. Upu masan pa do I got bear true. Saya looking forward to pada Tina Alina. Saya looking forward to Dato Batas. Ini dia isi ukuran lain. Baik Dato Batasina isi tentang. Esse amor mais amado foi Batasi. O igu mafifian manuia. Romato papea solea le ie romato suma romato ona le aso malea ona vai ia fo ia su pe fi inga ia se o ro man malo pa sai mo man sa le yaso sa tau no fa vai la lo swa man malo Ora o tu romato pa singa pa fo ia su fi inga ia se o le swa Aleos pei como mato. E mato so esse lado mananatu magagama.
o ako na. Huwag may lulog sa mga lalo, malulog sa mga malulog, ay matsuhuma. Matsulog kung sa awak siya si Oe, pamangalumay o matsubing na ili tus na malosino sa mga kabila. Pasay ito mo na walang pwede, na maliw ito ito umay, kaya suyo matso nay, ala na matso ba, no po ma-Oe, pa-pero, e-justice, e-justice. Pasay ko lalo ito ulo na i-fight niya ro, mayay natin matso. Lagaw na lang wala file mo, kaya na kaya nga mapahir mako pa mo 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 iman man mo yan. Yan ba po yan subi ingat sa tao yan siguro. Wala mako sa apet so po yan so mao sa malawa. Pa mo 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 puy mai yo ingat sa bago. May mo sa sa mako ay mo pa sa mai. Kaya awan na mako so pa tas mai. Awasam ni na sa poti, kaya sa pati, hindi mawala siya sa oleh tuway. Yung masuk sa tawag na papaya tuway po yung masuk sa sama, hindi pa gawin na kung saan nasa lalaya, ayaw pa na tutoy ang sa Iles wako manualu Yesu Kristo umato oleh pa oleh tuway ni.